karate kujunes välja rohkem kui 1000 aastat tagasi. Ajaloo käigus levis võitluskunst Hiina rändmunkade kaudu Okinawa saarele. Karate, mida tunti tol ajal Okinawa tee nime all, oli keelatud ning seda õpiti salaja. Müstilisest võitluskunstist said osa vaid vähesed ja välja valitud. Hiina päritoluga võitluskunst jõudis esmakordselt Jaapanisse 1922. aastal, mida tutvustas karate isaks kutsutav Kishin Funakoshi. Funakoshi tõi iidse kunsti Okinawa tee rahva sekka ning nimetas ta ümber karate tooks. Saladuslik sõna karate too koosneb 3 Jaapani tähemärgist. 2 esimest tähendavad tühja kätt ning 3. too tähistab kunsti, eluviisi ja õpetust. Eesti keeles tähendaks karate too otsetõlkes tühja käe kunsti. See tähendab seda, et ründaja vastu kaitstakse end ilma relvata paljaste kätega. Kui aastasadade eest oli karate efektiivne vaenlase võitmise vahend, siis tänapäeval on sellest iidsest sõjakunstist kujunenud populaarne enesearendamise ja täiustamise vahend, mis on ühtlasi nii enesekaitse, võistlussport kui ka kasvatussüsteem ja eluviis. Tänapäeval on karate harrastajaskonna suuruseks ligi 60 miljonit inimest üle maailma, olles sellega kõige suurem kahevõitlusala maailmas. Eestisse jõudis karate 1960. aastate lõpul. Ometi keelasid tolleaegsed võõrvõimud Eestis karateega tegelemise. Eestlaste teada ja tuntud jonn aga end sellest segada ei lasknud ning iidse võitluskunstiga hakati tegelema salaja. Kuni 1978. aastani siis tuli karate nii-öelda põranda alt välja päikese kätte. See oli aeg, mil loodi karateklubi Nüke, mille loojaks oli Mart Rossmann. 2 aastat hiljem alustasid treeningutega samas klubis tänane peatreener Erik Tölpt ning klubi president Aavo Tölpt. 4 aastat hiljem keelati taas Eestis karate, kuid Nüke säilis ning harjutati salaja. Eesti Vabariigi alguses, kui keelust vabaneti, alustati uue hooga ning üsnagi jõuliselt. Tänaseks päevaks on klubi Nüke kasvanud Eesti üheks suuremaks karate tood viljelevaks klubiks, kus võitluskunsti saladusi omandavad noored, täiskasvanud ning vanaemad, vanaisad. Nükes õpetatakse Shotokan karateed. Klubi treeningud, kus omandatakse karate too põhiväärtusi, on mitmekesised. Sinna mahub nii kehaline, tehniline kui ka teoreetiline ja psühholoogiline ettevalmistus. Algperioodil tehakse trenni 3 korda nädalas. Hiljem vastavalt õpilase tasemele ja soovile treeningute arv kasvab. Soovijatel on võimalus käia ka võistlemas. Klubis korraldatakse aastaringselt ka karatelaagreid, seminare ja võistlusi. Lisaks jooksu- ja jõusaali treeninguid. Läbi aegad on karate too klubi Nüke üks edukamaid Eestis. Klubi noored on võitnud palju tiitleid Eesti meistrivõistlustelt. Võidetud on ka medaleid Euroopa ja maailmakarika meistrivõistlustelt. Klubi liikmed on edukalt sooritanud ka mustavöö eksameid. Kandjaid on tänaseks klubis 14 inimest. Klubi treenerid on kõik riiklikult atesteeritud. Erik Tölpt, klubi peainstruktor, omab mustavöö 3. astet, mitmekordne Eesti meister ja paljude rahvusvaheliste turniiride auhinnavõitja, Eesti Karate Föderatsiooni treenerite nõukogu liige, Eesti karatekoondise treener ja Eesti Shotokan Karate Föderatsiooni peatreener. Marek Lindmaa, klubi treener, omab mustavööd, Eesti Shotokani meistrikaatas, Eesti Shotokan Karate Föderatsiooni peasekretär. Siim Susi, klubi treener, omab mustavööd, Eesti meistrikaatas. Lisaks harrastusele kogu eluks on saanud karatest ülemaailmselt populaarne võistlusala, kuid kõiki treeningul õpitud võtteid võistlusel kasutada ei tohi, sest need on ohtlikud ja lööke pähe ning kehasse tuleb kontrollida. Vaatemängulised võistlusalad on ka kata ja purustamine.
Eestlased on rahvusvahelistel karatevõistlustel võitnud hulgaliselt kõrgeid auhinnakohti. See näitab, et ka Eestist on võimalik välja murda maailma tippu. Eeskujuna saab esile tõsta 2006. aasta maailmameistri Marko Luhamaa, kes möödunud aasta oktoobrikuus krooniti maailma parimaks raskekaalaseks. Kumite ehk kahevõitluse kõrval võisteldakse karates ka katas, kus peetakse nii individuaalvõistlusi kui ka mees- ja naiskondlikke mõõduvõtmisi. Katad on harjutuste kompleksid, mille on töötanud välja kunagised võitluskunstimeistrid ning mida on aastasadu edasi antud õpetajalt õpilastele. Katade puhul on olulised nendes esinevate liigutuste punkaid, mis väljendavad katas tehtavate liigutuste võimalikke rakendusi reaalse vaenlase vastu. Seega esialgu arusaamatuna tunduvad liigutused peidavad endas seda iidset ja müstilist võitlust, mille omandamisel on juba kõik võimalik. Kui kumite ehk vabavõitluse puhul on võistlustel väga konkreetselt paika pandud reeglid ning tehnikad, mida tohib kasutada, siis katades saab näha aga kõiki karates kasutatavaid lööke ja heiteid, mis vabas võitluses on lausa keelatud. Karate, mis on miljonitele inimestele üle maailma saanud lemmikharrastuseks ja häid omadusi kujundavaks eluviisiks, on populaarne eriti noorte hulgas. 20. sajandi alguses, kui karate Jaapanis levima hakkas, lülitati see sisse paljudesse õppeprogrammidesse. Võitluskunsti hakati õpetama ka mitmetes Jaapani kõrgkoolides. Karates nähti positiivset mõju noorte kasvatamisel. Mõisteti, et seda õppides arenevad noortel sellised omadused nagu julgus, meelekindlus, väärikus, oskus keskenduda, pingutada ning endast parimat anda. Karate õpetamise eesmärgiks Jaapani koolides sai noorte ettevalmistamine eluks. Jaapani karatemeistrid usuvad, et noored, kes valdavad karate füüsilisi ja vaimseid omadusi, on võimelised vastu seisma ükskõik millisele elukatsumusele.
Kaasaegse karate looja Funakoshi moto kõlab aga järgmiselt. Karate too kui võitluskunsti ülim eesmärk ei ole võit ega kaotus, vaid karate harrastaja iseloomu täiustamine. Karateklubi Nüke usub, et läbi karate on võimalik kasvatada ausaid ja julgeid inimesi. Karates tõuseb tulu kogu eluks, süveneb võime end pingutada ja läbi murda. Kujunda ka sina see paeluv enesekaitsekunst oma eluviisiks. See aitab sul elus kaugemale jõuda. Tule ja veendu ise iidse võitluskunsti vaimses ja füüsilises puhtuses.